Ansou mwahu maing ko, pwehki peren, I pil men iang patehng. I men ekis kapatahiong Madiu 7:7 oh 8. Mahsanih, kumwail peki, kumwail ahpw pahn ale. Kumwail rapahki, kumwail ahpw pahn diar. Kumwail letelet, e ahpw pahn ritidahng kumwail. Pwe koaros me kin peki, re pahn ale. Me kin rapahki, re pahn diar. Oh me kin letelet, pahn ritidahng. Sapwellimen Koht oaralap, ihs me kumwail raparapahki, me inenen kesempwal. I men patehng sakaradahn wahu kan me kitail iangehr mwohn, oh doula nan ekis sawas de ahi peren, mehlel ong irail pwulopwul kan oh neitail seri kan. Kamehlele me ehu rahn iei irail me pahn wilian oh katanga sapwellimen Koht mwomwohdiso ni doadoahk sarawi kan koarusie. Doadoahk en Kauno ong kitail aramas e kin apwal. Ahpw ansou me kitail kin mweidala atail mour unsek rehn Kauno, Kauno inoukier me pahn ketin kadarodo sapwellime Ngehn Sarawi pwehn ieiang kitail. Eri iet koapworopwor wet me emenemen kitail pahn ahneki. Kitail en rapahki, kitail en diar. Eri, oaralapo ketihtihki, ihs me kumwail raparapahki. Peidek kesempwal ieu ong atail mour, mehlel kitail kan me saikinte diarada Kauno. Ekei pak ma I pahn iang kalohk de iangiang sarawi, ahpw mie me mwein pahn lemeleme me e kakete men pahn kohdo kemeiehla. De ia duwen ahi pahn kadehde ma aramaso kalelpe. Mehnia mwomwohdiso de ihs me komw kamehlele. Mwein e kakete I pahn sohte men sapeng, pwe I de sapeng, I sapeng, pasapeng me I nda I kamehlele Sises Krais, oh Sises Krais iei ahi Kaun. I pahn perki pwe e de re kak kemeiehla. Ahpw nan Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail pwe ma kitail pahn nennenki Kauno, de kitail pahn sohte kasalehda ihs me kitail kamehlele, ansou me kitail pahn pato de ketila rehn Krais ong kopwung, e pahn sohte men, e pahn namenengkin kitail. Eri ieu me I kin medemedewe me I pahn anahne testify de kasalehda me I kamehlele Krais. Ihs me kumwail raparapahki. Peidek kesempwal ong atail mour. Mehlel kitail sih, pwe nan sih kitail kin nda, akedei mwaren Krais. Eri ia duwen atail pahn kasalehda atail akedei, ma kitail pahn deny de sohte kasalehda me kitail wia souleng en Krais? Kitail anahne kasalehda, mendahte ma kitail mehkihla. Aramas kak, pwurma, aramas kak kemehlahte paliwaratail. Ahpw Kaunohte kelehpw kak kemehla palingenatail. Eri palingenatail me keieu kesempwal. Paliwar wet pahn mwerpeseng ehu rahn, a pahn mehla, mwerpeseng. A palingeni, ih palingeni me pahn momour poatopoat. Ehu rahn pahn kiewekila. Eri ma komw pahn kapwaiada kupwuren Kauno, kiewekila wet pahn kalinganahla Samatail. Eri lukuluke patehng mwomwohdiso en Tikileisio, oh kiht tohn sai, emenemen keder kan, lukeluke kumwail pwulopwul kan oh kumwail seri kan, kumwail en patehng de iang kapwaiada kupwuren Koht, pwe ehu rahn kumwail pahn pil pekipeki noumwail pwulopwul kan oh seri kan en pil patehng, pwe doadoahk en Kauno en kak pweida. Eri kalelapen ahi peren, pahn peki keriparon en Mann, oh sounkowa en Mann, me re kak patehng ie nan koul en Melika. Kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie. Ansou mwahu, maing ko. Mwohn I men wia ahi kaping ong Samatail Koht, pwe eri marain kapwan rahnwet, oh pil epiong ie mour, me I kak kesikedi mwahu. Ma ketin kupwure pwe ngehi me Sakaio, I wereilahr nan ahi kediparon ahpw loalei me kin powehdi ahi peren peren. Ahi peren pahn kohsang nan koul, koul kapw, I pil pahn peki sounkowa oh wahnpoaron, pwe I sohte kak kelehpw ahi koul. Eri me Mehmen me mwahngih ahi koul. Solahr me I kak kasalehda, ka ehu kapwurehiong kitail, ni arehu, pwihn pwulopwul pahn leldo pwohnget, ahpw I sohrahn kuloak 4 de 5. Ahpw mehlel ahi peren pahn mie ni soik pwoat. Nan mwein Nanmwarki Joseia. Nanmwarkio, ansou me Nanmwarki sounpar 8, ahpw tepda Nanmwarki. High Priest Hilkia me kaukaweid Joseia nan ah wiewia nan Nanmwarki. Soangen koasoandi mwahu kei me Joseia wiewia nan ah mwein Nanmwarki. Hilkia kasalehda me Joseia katamanda King David. Mwurin sounpar 13, Jeremaia. Jeremaia, pwihn ieu pwarehng Jeremaia me ansou me saikinte Kauno wehwehkier me e pahn wiahla emen prophet. Pwihn ieu pwarehng rehn Jeremaia, dahme e kilang? A Jeremaia nda me sounpei kei pahn kohdo kalwehdi Suhda. Kauno Kauno ndaiong Jeremaia e pahn pakairkihwei rehn mehn Suhda duwen rongamwahuo, a Jeremaia ekis lolei, ia mwomwen ei pahn, Jeremaia ekis sohte wia pwe dene me e pwulopwul, a aramas sohte rong. Sises eri, Koht mahsanihong me ansou me ke pahn ndahda mwo, aramas pahn men kemeiukala ahpw pahn kihong uhk sawas. Ansou Sepenaia, Sepenaia emen prophet, pil kehkehlailki me ma ehu wasa pahn sohte kapwaiada mahsen en Kauno, wasao pahn kamwomwla. Erein ansou kis Joseia apwahpwalih wasao, arail nation o uhdahn pweida mwahu, a e pilahnehda e pahn pil ehu kauda ihmw me irail mihmi loale pwe wereilahr kokohda. A re pil ehu kauda ihmwo, a re diarada kisin likou ieu. High Priest Hilkia me kilangada oh wadekada dene mwomwohdiso de nation ieu me sohte doadoahngki mahsen en Kauno pahn kamwomwla. Mwurin mwo Joseia nsensuwedkihla pwe pak tohto irail pil wiadahr kauwehla kosonned en Kauno. A Hilkia mahsanihong me re sohte pahn ndahda me re diarada kisin likou. A Josia nda me sohte kak, kitail sohte kak manokehla mahsen en Kauno. Pwe ma kitail pahn manokehla, a pahn pil manokehla kitail. Ansou me Josia pil medemedewe dahme pahn mwahu, pilada lapalap kei nan arail wasao, pwehn lella rehn prophet Hulda. Ahi pwurehla, I manokehla. A dahme kaweido, dene uhdahn ehu nation me sohte doadoahngki kupwuren Kauno uhdahn pahn kamwomwla. Ahpw pwehki Josia karakarahk, kahrehda Suhda sohte kamwomwla nan mwein, nan mwarkien Josia. Ih uwen tikitik kalahngan.